Боулык ойлелеріне янғын турында хабари түші приборлар берелер. Бұ есепті тұрышы имин болмаған ойлелерді бәлі қоза шықмасын үшін Татарстан Республикасы ғадеттен түшқалер министрлігінің мақсус программысы қысаларында әшлені. В районе у нас находится, в общем, в районе и городе находится 17 неблагополучных семей, и стоящих на учете в городе 9, то есть входящие в это же число. На данный момент, значит, установили в трех квартирах, в трех семьях. Запланировано, значит, на этой неделе, закончив в течение 3-4 дней, закончить работу по всему району, то есть проехаться по всему району, везде установить эти извещатели. Янғын турында хабар етуші әлігі прибор электрон күн көріш приборы. Оның білен файдалана білуде мүхим. Хазір әлігі приборларыны көп балалы ғойлелер, үлкен ештегі елғыз кішілер, инвалидлар фатырларына қойлам. Ғадеттен тұшқалер министрлігі қызметкерлері кішілерге әлігі приборының не үшін орнаштырылуын, оны қолану қағиделерін оңлаттылар. Оның питание элементларын чистартып, алыштырып тұрасы бар. Мұндай прибор бәле қоза яқынлашуын хабар ете. Хазір яңы йұртлар қолланышқа тапшырылғанша оларға шундай приборлар қойла. Біздің шәһәрде ондай йұрт Огогуль урамында бар. Янғын турында хабар етуші приборның датчигі түтінлеуіне сезіп, кішінің иғтибарын жәліп итерге мүмкінлік бере. Қойшағында көп күлемді тозан жиылуға да реакциясы болырға мүмкін. Сеналар һәм ябық ішкілер приборның ішіту зонасын шегілі. Шуңа көрі һәр бөлмеде бірдем шілтерге бірләштірілген айрым прибор орнаштырыла.